kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Dayto'y laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ti anak tagay, Rosie bakit? Ay, jak amo no sa dino tinapnapan di ang tao lakay. Naglibas mo't manan. Ay nawaw, kat nurabiin. Saan mo't nga rod nagpakada lakay? Amumot di putot mo, nalaing aglibas day dyan. Ay nawaw, abangan naman, noon nga tinapasamakin ko na ditan. Day di pa'y tikunam. At dalakit dinapanan na. Sa bagay tangken ulo mo't namin na niyang anak ta. Urayan niya klase ti pamagbaga ti maramid awan na ta. Win ata impluensyaan mo't ngamin dagiti gagayim na. Oo na yan ti kasto yung mapaspasamak. Sakit ti ulo na akanayon ti ipapaay na niya rin yan. Nasayaat mo't na nagawid ka, Rinyel. Tatang, sa linaw tinagapuam. Kwa, tatang? Ibagam tipod no kunak na Adalang project ni naramid mi kadagiti gagayem ko, tatang. Di ka man agulbod. Project la ka na yung tirason mo. At nakada kayo ano di yung kaya ti mamati. Basta siya, imbaga ako no niya tipod no. Yak kaya ti kasta pa nagsasaom ka na kami iti inam, ha? Saan da ka pinadakkel tap nagbalin ka sakit ti ulo may kaninanang mao? Aglubata ka on bakit? Kunak man no aginanaka italakay. Kuma, ano mo ti maaramin iti garden? Sayang ti aldaw. Itugot mo ni Rinyel lakay. Awan klase na ita. Di namot nga rod kayat. Sapay sa bali ti ugali da diyang anak mo. No ipilit kong itugot. Amangan na niya manan ti aramidon na kadagiti mulak. Ay naapo, ay jakamon. Agbatilangan. Tapno anda ibabaon mo dito balay. Sana mabalin ti kas niyang aramidon na diya tao. Wen lakay. Isulaangan ti ibaon ko agumatang iti pangaldawan tayo. Banguslatan Mabalin mo. Ibaga mailuto na matan ti katangan na. Wen lakay. Nay, Rinyel, nakaring ka mo't gaya man. Tulungan mo't ninanang mo diti balay Nalawag. Muntatang. Ala, agrumbata kon. Agluto kayo iti pangaldawan tayo. Ta dituyak amangan inton alas 12. Umay ka man pa Rinyel anak ko. Apay ka dinanang. Umay ka ta ibaon ka agumatang. Ay, nabaw. Mabalin mo tada kay latan ti mapan, nanang. Naa, siyak pa'y laang ti ibaon mo. Kit-kitaam anagado ti aramidak. Ala, muti nga rodan ti may gatang. May sakilo abangus laang ti gatangam. Kan sinigang pa'y gayam. Di mo liplipatan na. May talang. Wan, agawaam, tagluto ka pa'y iti pangaldawan tayo. Adak man nam tinarda. Ay nawaw, adda ka manan. Saan mabalin nga utang ti abang dagiti cellphone papaabangak At akwarda kan ti, si kakit di mo. At yun kita. Nangalaam iti kwarta mo nga, Rinyel. Awaran ti ato asal sudan ti. 10 pesos per hour latta ti abang, saan ka di? Wan. Muti nga rodan ti may sa cellphone. Abangak manan. Atoy. Agpili ka noon niya ti kayat mong abangan dita. Dahit wilatan nanti. Mala, sumrek ka nga rudan. Narigatan, ang mga no itaray mo mati cellphone ko. Anong sampay laang tinateng asida, gardulakay? Ay nawaw. Apaya kas tabakay. Awan bangus aya. Ti kunam kat bangus ti pangaldawan tayo. Kumaa, iso nga imbaon ko ni Rinyel agumatang. Ngam aging ka ita, saan pa'y anagawid? Anya, Hey, jak amo day aputot mo. sa tinungarudan tinapanan na. Day tati jak amo. Oo, na yan na dya tao. Ala, mangan takit din lakay.
Anusan ta tinatang asida. Anyangay nga ron. Wagsagana da dya tao. Wagawid lang talaga makangag kanyak. Hindi ka madanagan lakay. Sa pulak inton madamdama. Apaw! Nanang, Ha? Dito'y lang ang gayam ti ayan mo. Imbaon ka agumatang. Saan atap no umay agtambay. Kun agsel cellphone dito'y ayan ni Antim Narda. umuna kayon nga agawid, nanang. Agawid ak tumat lang, inton madamdama. Ay sana mabalin. Agkuyog tang agawin. Ni nanang mat. At dapat nasuro kamay sa oras ko dito, Sayang mat ati binayadak. Di mo ipilit ti kayat mo. No imbagak nga agawid ta. Saan anasaya at tikastang aramida ma? Ni nanang mat. Muapay ngay may kayo pa lang kami dito, Ayan ti bangos ng pagatang ko kan ka, ah. Awanin Ay saan asyak ti luklukwam? Kasta unay ti ungit ni tatang mo itay alas 12. Adda kumakid daw kan kamare. Anya dayta, Mare Rose. Numabalin kat tulungan da kumaamang bagbaga iti anak ko, mare. Kasanungay kat anak mo mat dayta, Mare. No umay agabang iti cellphone, di mo kumaikan, mare. Anya? Tapno saan nga agruam. Talaga ngamin adi na denggan ti ibagami kan kwa na. Nang runa pa'y no adda dagiti gagayim na. Sige. Ay na, agyaman naklaunay, mare. Dakkel atulong mo kada kami dayta. Talaga ngamin amarigatan kami amang bagbaga iti anak ni. Abangak man ti may sa cellphone mo, Ante Narda. Mano nga oras? Anda 50 dito yan, ti. O di, 5 nga oras. Waran, ti. Mala, agawaam ti sumrek. Ang mga no adda makakita ken ka. Aglemang kalangan iti bakante asiled. Di ka madanagan, tadamat signal ti wifi ijay. Agyaman ako na yan, ti. Ay na, the best kayo talaga. Mala, agawaam kit din, tama no makita na kamanan ni nanang mo. Siyak tumanan ti apaan na. Ariglado, ante. Ano sakpay lang taglamang iti bakante asilid. Tinapatag, makapag-cellphone up. Ay, pasensya kan, Rose. Sayang mati income ko kumano aramidak ti kayat mo. Rinyel, ikanak man iti danom dita. Siya kunti mga lalakay. Ay nawaw. Di mo ibaga nga awan manan ni Rinyel iti balay. Awan nga rod lakay. Ti amok kat adday ti silid na. Tati ko na nakat ag-review ka no. Idi mapan ko kitaan. Awan matan iti silid na. Oo, nayan na ya. Mauma ako ni tikas di nga ugalyin di anak mo. Ay, uray siyak lakay. Managlibas la unay. Abangan mo, no napanmanan itayan niyan tina anarda. Abangan no madamang ag-cellphone manan ni Jai. Day tatijak amo lakay. Imbes nga damalpas ko trabaho. Awanin taday talatan mang sapsapul iti managlibas nga anak tati arami. Anya ti masapol mo, Mare Rose? Adda ka din ni Renyel dito'y mare. Ha? Apay ni Rinyel, Mare? Naglibas nga rudmanen mare. Ay, nawaw. Managlibas mo't dayta nga anak mo anya, Mare. Ay, wun nga rud mare. Isumutin ti paka-estresan mi nga agasawa. Saan ka di nga imay dito'y? Ay, awan mo't, Mare. Sigurado ka? Ay, nawaw. Agsirip-sirip ka matan, Mare. Awan ni Rinyel dito, ay kunak lang arudan. Ay, sa di naman nga tan tinapnapananday di at tao. Ay, unay ka narda nakaw. Ay, nawaw. Apay manan aya nanang. Anya ti basol ko. Apay akas tamanan ti panagsasauyo kanyak. Apaya nagulbod kay ti kumarem. Nakita nga may niringil dito itay. Ha? Ay, shh! Tangiwat mo ka di nanang. Amumot ang naglibas di ubing. Apay akanunungam pay lang tidakas nga ramid na, Sayang nga rod, nanang. Sayang te. Sayang ti abang ni Rinyel. Isupay mo't nga income ko no abangan na ti cellphone nga ipapaabang ko. Saan ka day ang nagpatulong ni Rosie kan ka? Wan, kunampay kan kwa na ide. Nga manyater aramidam ita. Ay, basta. Sayang mo ti income ko no kasta ti aramida. Awanan
Asino ti agabang kadag iti cellphone nga ipapaabang ko nga, nukas talaang, nanang. Si kamat gayam, Nana Berta, anya ti masapol mo. Adda ni Reniel, ije balay. Anya? Nagulbod ti kumarim kan ka, Narda. Inlemang na lang ti anak mo. Tanegosyo na kanungaruday, jay. Ay, una yan ni Mari Narda. Ala, mapan ka ijay balay. Sukunam ti anak mo. Una na, agyaman naklaunay. Sanak pa'y nga agawid ijay balay. Di mo ibagbaga asyak tinangidanon kan kawan. Una na, agyaman nak ititulong yo. Ayawan anyaman na nakong, ar-aramidek laeng no anya ti ambok ahustaw. Irwar mo ni Reniel, Mare. Na, saan ka di ngayon bagakyan ka nga awan ti anak mo ditoy, Mare? Di ka man agul-ulbod, Mare. Reniel! Reniel! Ay nawaw, di ka agi skandalo, Mare. Rumwar ka dita! May sa! Dua! Apay mo tagas na nanang. Bugkaw kayo, bugkaw. Apay ka di aya. Umay ka tagawitan! Nanay ko, ipatanda ka. Sumurot ka no di mo kaya't anitatang mo ti umay mangiguyod kan ka ditoy. Ay, tayo cellphone ko, aw. Ibati, aw. Kukuha mo ta cellphone mo. Ala, agawitan rin yan. Nalaing kang aglibas, ha? Sa dino tinagapuan niyo, nanang? Ay kwa. Iti ayan ti kumaray. Apay kaday. Ibagayo man ti pudno? Ay nawaw. Anya pudno. Da kayo tinagpulong ka ni Mare Rose niya. Ay awan na muk dita. Di ka agulbod, nanang. Amok asika. Asino kumapay nga iti daduma? Malatap no awanan ti adu asawm. Wan, siyak tinangidanon iti gayam mo. Ta saan mo't anasaya at tikas di ngay naramid mo. Nukas kin ni Reniel ang managlibas mo't ti anak mo. Anya nga tamot ni Mariknam, nukas ta ti aramiden ni Rosie kan ka, Ha? Ay na anak ko, tulungam kit di ti kumarim amang bagbaga iti anak na. Saan akas ta suportaram paylaeng mo't ti kinatangken ti ulo na. Di ka agbalin arupat kwarta kunak tumag. Anyat kayat mo si Kariniel. Daytoyin ti ibagbagak. Awan at araramide mo no diag libas. Anya mo't tantikas ta? Saan mo ta kanayo? Di kan sumungbat. Dakas ayat ti aginjoy. Kayat mo ti aginjoy. Sige, alam na iti gamit mo, tapumanaw kan. Ha? Tangay managlibas kamot lang. Itugot mo lang na iti gamit mo. Tapno nawaya ka ang mga ramid iti kayat mo. Tatang, dahita ti kayat mo. Saan ka day? Siya kung kaginaw kinanganan tayo na. Ha? Lumalpas, sumurtak ka ni tatang. Tulungan ka nagtrabaho di garden. Itaman pa'y. Hanggang lumalpas, mapanak itayan niya ang tinarda. Apay ijay. Ituloy ko ti buy-buyag iti cellphone na papaabangan na. Oray 2 oras lang na nang. Lumalpas, agawid ak tumatla aragos. Wala. Basta tulungan nak ngagbunag. Kan 2 oras lang ti panagbuyag, why? Okay lang ka na kayo, tatang? Basta tulungan na kami pa'y kaninanang mo. Kan saan ko man natangkan ti ulom. Nuadda pa panam, agpakada ka. Sana kas nang aglibas ka. Kandi mo kumasobraan day ta cellphone. Huston ti 2 oras sa panagbuyam. Tapno maaramid mo matlaang adagiti responsibilidad mo. Una nang, di kayo madanagan. Manipo dita, agbalbaliw akon. Diyak kaya tapagdalawon dak. Naawan mo't ammo kapapanak. Anya man ang aramidam ditoy, Reniel. Kasi tisigo danti. Pasensya kan, ngam saan ko nga ipaabang ti cellphone ko ken ka. Ammo ni nanangan ti. 2 oras ko lang. Ti ko nanak at ag-message kanukin ka. Kanaw? Uy, titulagan mi katag cellphone na kiti 2 oras ita. Ngamin, tinulungak ida iti trabaho da. Ay kat mayat ano kasta. Tulungam dagiti dadakkal mo, Reniel. Nay, ninanang mon samatan to'y nag-text. Aguray lang nga tabasaag.
Oh, anya ti ko na nanti. Mabalinan? Wan, 2 oras ka nulaang. Yes! Yes! Kasta kumaakanayon Danggam ti pamagbagada, para matday tayo ti pagsaya atam. Kantap no saanan masapul nga aglamlamang ka tunggal umay ka dito'y ayan ko. Waram ti, sabali akitan. Ay, nawaw! No kayat mo anasaya at ti pagbanagan ti biyag mo, aramidem nga rod anasaya at ti responsibilidad mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Umay agpasyar ni Unyok dito'y balay inton bigat, nanang. Ay, mayat dayta. Manu atawon nga minan ti relasyon nyo iti dayjay nga unyok, gini anak ko. Makatawanan, nanang. Day, makatawon mo gaya man. Nanang, plano mi nga roden ti agkalaysa. Ay nawaw, ibagam ata umay pay diti balay, tapno makasarita mi kinitatang mau. Iso nga rod, nanang. Sag paminsan tumang ngamin nga agpasyar, Ata bisimot nga rod iti trabaho na. ibagam ama siya pa nga umainton bigat, tapno ado ti mapagsaritaan may. Nangruna pa'y plano yu gayam ti agkalay siya. Saan mo't ama balin basta agkalay siya kay latat. Nasaya at may tanapanunot mo ti may onyo. Italaang manen anawayan da tao, Uncle Pedro. Andiyan ko na ni antim saleng. Plano yu ka no kini Jenny, ti agkalay sa. Unang Kyle. No, okay lang kada kayo awa na. Siyak pa'y. Okay lang kanya. Ni Antingay. Ay, dalakalaga kasaritam ni Antay. Agmerienda kayo pa'y tatang. Unyok. Agyaman na, Jenny anak ko. Ay, ninanang mo. At dala na pan naginatang iti ayan ti kumari na tatang. Anya ka naman ay. Pangaldawan tayo. Kaistoryayo kay din ni Unyok tatang. Tano sumangpot ni nanang, di kay tun makapagsarita. Sigurado nga ado ti sa una dayjay. Nay, si kabot gayam dayta, marisalang. Adapay lakom akarnay, mari anseng. Adupay amaray. Ikanak man iti 2 kilo maray. Asino jay bisita yu ay amaray. Nakitak nga iti ayan yu tinagturungan tinakamotor alimabas dito'y balay. Ngam nakapsot ti matak. Jak mairupaan no asinaw. Ay nawaw, ni unyok dayjay maray. Apay maray. Agkalaysadan kan jenay. Wain, plano dati agkalay siya. Isumula ang timay sa pagsasaritaan mi ita. Ay katmayat ano kasta marisaleng. Addan to pakipanganan minukwa. Ngam saan pa'y asigurado maray. Kilatisik pa'y anaimbag dayjay nga unyaw. No, ang kalay sa kayo. Mabalin mo nga agpatakder kayo. Iti kalapaw yu iti abay bay. Nalawa pa ibag. Dita pagpatakderan niyo. Adamit ti simple akalapaw ko, Uncle. Da kayo noon niya ti mapagsaritaan nyo kanjene. Basta siya umanugutak kalay sa kayo. Nukwa, pagsasaritaan tayo, ti kalay sa kayo. Anya man na hindi kalay sa amang mangagaw. Ay, nawaw. Si Kaki di mo bakit kalay sa daon niyo.
kinti anak ta. Naa, nagwanak ka din. Ungay kan bakit? Kilatisak pa'y mati maasawa ti anak ta Kasla di mo matamam mo ni Unyok. Kanunay pa am mo magpiman ni Gina iti. Agdadatong palaag. Basta, siya ti masuraw. Di ka man agpakalaing dita, si ka, Pedro. Agsarita ta inton madamdama, unyaw. Wan, ante. Ibagam matante kayat mo nga ibagakin ko na. Tada kami mati agsarita inton madamdama. Agluto kami lang kini Gina iti pangaldawan tayaw. Hey, Unyok. Pasensya amon ni Anteng. Kasjaya talaga na ijay. Kumusta kan unyok na kong? Nasaya adla tamat, anti saleng. Anyat pa ka kumikumam itangay. Bisyak iti trabaho kante. Isumot lang ti may sama kagapo, no apay asag paminsan lang agpasyarak dito lugar yaw. Ay nawaw, rapas maggayam ti ima day ti alalaki. Ha? Ante, ata ka dito pariko? Ming-ming-mingan nyo magtidakulap ko. Apay ka di ha? Ay kwa, Okay kayo lang ka di, ante? mapit man laang ta mga lak iti danaw. Makain inumak mitin. Nagawi din ni Unyok, nanang. Apay akasta tila ngayo. Kasla madanagan kayo launay. Sinaamon day nga unyok si Kajinay. Ay nawaw, iti anya aga po, nanang. Diyak kayat day alalaki para king ka. Apay nga rood, nanang. Nasaya at mati pa nagsarita yu kini Unyok itay. Diyak maawatan no apay akastamot tanti bagbagayo. I-break mo day jay. Agsapul ka laangan sa bali apaki asawaam. Kayat yu asinaak, ngam di yu ibaga no apay, nanang. Namin anon adaras anakita yu ni Unyok, ngam awan mati bagbagayo. Kunak man no kayat yu amanugangan ni Unyok. Nagbaliw ti kapanunutak. Ay, di kay maawatan, nanang. Ibagayo mat ano apay, tapno maawatak mat. Rapas ti ima day alalaki. Kat, anya ko maitan no rapas ti ima na, nanang. Di ka mabutang no kabilan na kaday alalaki, Kayat mau ti makiasawa iti lalaki abayulintay, Ginay. Di ka mawatan bakit? Nasaya at matatao ni Unyok kahit. Hay basta, jak kayat ang makiasawa ti anak ta iti day alalaki lakay. Rapas magayam day tao. Kahit anya kumano rapas ti man ni Unyok. Nakabubutang nga raw. Kasanaw, no agasawa dan tao kakabilan na ti anak ta. Di ka asinto ni Ginay. Oho, kalukwan na ita bakit? Iso nga ro ti pamati dagiti lalakay kan babakay. May sakamit adi makaawat, Pedro. Di daduman tupay dita. Sana rapas ti imata. Ngam kita kabilan na tama ito kita asawa na. Anyat kayat mo asawan. Sana gapo tarapas ni Unyok. Kat pagpanunutan mo tan itinakas bakat. Apay kami napatsyon ti kakasta pamatay. At dalatamo ti tao Nung nagtuma, katrasum lang ang tarapas na ita. Rapas man ka saan? No sa iro ka talaga. Kumusta nga'y Marisaleng? Anya tinagsasaritaan niyaw? Saan na matuloy ti kalay sa dajini kan Unyok maray. Ay nawaw, apay nga'y maray. Rapas magayam ti ima day nga Unyok. Anya? Nakabubutang maray. Dagiti tao arapas ti ima na bayulinti kanaw dagita maray. Si kakit dimot maray. Apay ngamin nga ima ti pagibasaram. No para kanya, kat saan apod no dagita maray. At damot pimanan ijay tao. Saan arason ti rapas nga ima, tapno dangram ti padam a tao. Ni andi ka anakak maray, rapas ti ima da ijay, ngam kitaam, naragsak ti pamilya da ken ana. Ha? Adaman sa lutsudakin ka, Jenny.
Anya day taon nyo? At daman nadlaw ko kininanang mo. Hindi nagpasyarang hindi balayaw. Kasla dayumot ang tirik na kanyak. Akon ka di nadakdakamat naking ka. Nakadlaw ka gayam. Hay, jak man amo ka nanang. Ti kayat nakit sinaan ka. Kontraan na ti plano tangag kalaysa. Ay nawaw. Apay ka numan. Wan atarapas ka no ti imam. Anya? Amumot ni nanang, patsin na amin amangag na. Mabuteng ka no, tamangan no kabilan nakto no agasawatan. Ay, saan Sa anak akas ta klase ti tao. Wen, rapasak. Ngam saan ko nga ugali tagkabil. Kabailak ka pa nagnakanday ta, Jenny. Wan, amok matay taon nyo. Uray ni tatang, saan matlaang amamati iti kakasjay. Nilaang matnanang ti kasjay ti panunot na. Umayak man, anti saling. Ay nawaw, anya ti aramidam dito'y balay, unyaw. Awan ni Jenny dito'y. Da kayo ti kahit ko ang makasarita, ante. Pangasyo ka di Tao manugot kayong agkalay sa kami kini Jenny. Ah, Di kay agbutang iti rapas nga imak, ante. Rapas nga agpaiso ti imak. Ngam sa anak akas iti pampanunutan nyo. Nasaya at akatao. Kasabay ko taikan na kiti gundaway tapno maipanagnag ko apod no ti bagbagak. no awanan ti bagam, pumanaw kan. Ah, Bisiak ita. Pangasem, tadi ka manaktak. Sa dino ti ayan ni Ginay, Pedro Lakay. nagpasintro na ganoon nyo. Ay nawaw, talaga nga ipilit dati at kalay siya. Kanya garot ti maramidam. Kat ay-ayatin damat itong kalmaysa. Hindi pa'y ko ba napalabas at awan na nagkalaysada no di mo kinuntra. Talaga at angkan ulo day di at Ginay. Idi pa'y nga ibagbagaking kwa na nga ibrik na ni Unyaw. Ngam kaslawang madengdenggen na. No kaya't datag kalaysaba kahit di mo lapdan, mapantitawanan. May siya ka mo, Pedro. Kasano no agasawa dan tao, kaadadakis nga ramidan da di alalakay, iti anak ta. Ay, titala ka na yun, di bagbagam saling. Tirapas nga ima ni Unyok, ti isom. Mamin, ano ka di nga ibagakin ka, asan nga ima ti pagbasaran. Kita yung dabete, kilakay na. Saan arapas ni Poldo? Ang kabilin naman ni bakit na? Kaya ta sa wunday ta, adda day tayo di tao. Mabalenti ag istambay dito ayan mau, Mari Anseng. Sige laang marisaleng, awan parikot dita. Kaslama ditimud mo ita. Hay, siya, konti madanagan, Maray. Apay ka di ayamaray. Matuloy ti kalay sa Regine kan Unyok, Maray. Ay kat mayat ano agkalaysadan mare. Idi pa'y piman na palabas at awan a plano da dayta. Ngam kinunkontra mo nga main. Anyat ko na, Maray. Ay nawaw, di nakitaan na kasta mare. Di balin ano rapas ni Unyok. Tinapatag at dinadangran ni Jenny. Awan pa'y mo't tinangag ko at dinangran ni Unyok mare. Rapas, ngamno para kanya kat nasingput mo. Hay, awanan, Mari Anseng. Unay kan mare, imbe sa maragsakan ka ta nagkalaysamot lang da Unyok kun Jenny. Ngam saan takas tamot tante bagbagam. Madanaga na nga rod, Maray. Ay nawaw, si Kati ayan ti parikot mare. Anya ko matipagdanagam ngay. Kasano nga raw, no kabilan na ni Ginay. Ah, Ay, aginti bakal. Maminsan lang nga makiasawa ti anak ka. Kasano ang ma-enjoy ko kakasta mo nga raw. Ay, daw. Imbagak bagaming king ka. Adi mo patpatyon na kita pamati day. Saan nga amin amangag mo kapatsyan? Rason lang, dagita tatawa bayulinte. Day tarapas nga ima. pudno tinaibaga nila kay mo maray.
Saan aga putarapas ti may sa tao kat violente matan. Jay kunada nga road. Adda ijay tao, mare. Rapas man kan saan, no dakas ka talaga. Siya ako tagla pa kay. Siya kun, unyok lakay. Kabagilak mo. Awan taramito kita. Gusto ka tulungan ka ba kay? Siya tagla pa. Sika tagluto. Okay, no kastati ko nam. Ayaw gayam. Kaano man ang check up mo? Inton lunis pa'y. At ka di pa yung vitamins mo? Adda pa'y madkit de. Sige. Di mo liwayan nagitin reseta ti doktor mo. Tapno na salon at to ti anak tano ipasngay mo. Wala kay, awan pagdanagam. Mala, panawan ka nga rudan, taagluto akmat. Si kamot ti makaam mo nga aglaba dita. Sa dino ti papanam sa laing bakit? Iti ayanda ginay, lakay. Ay nawaw, apay iday. Unay kan pidraw. Anya kumapay. Mapangko ida sarungkaran Manu abulan meten ajak nakikita ti anak ta. Manu abulan. Kano'y may damo piman nagpasya dito yung balay di na palabas sa alawas. Ay basta, agrubwata kaon. Ang mga kabilon meten da nga unyok ti anak ta. Kumusta ngayon, ginay anak kaw? Nasaya at latamot nanang. Nilakay mo ngay. Madama ti pa naglabana. No kasta, iso ti para labayaw. Una nang. Ay ke nasaya at ngarod ano kasta. Tapno saan asika ti mga ramid iti amay. Ninanang mat. Awan pagdanagan nyo, ta responsable ni unyok. Uray jak ibaga, aramidan na latang. Kan may sa, napanagnak ako nanang. Tiyan niya, Uray rapas ti ima na, kat di na maaramid ti mangkabil kanyak, nanang. Nagapa kami idi na palabas ng aldaw. Ngam isupay kit di tinagpakumba ba? Anda kayo manggayam na lang. Agmerinda kayo inton madamdama anak kaw. Napsugak pa'y. Adda ti Diyos kan sandwich si Diya kusina. Bangala kayo latay jay. Agsarita tayo to, inton madamdama. Aglabaak pa'y man tapno mamagaanay. Kumusta mo daon niyo? Kunjinay baka... Nasaya at ti kasasaat ti anak ta ijay lakay. Napintas latta kan saan kano kabilan ni unyaw. Kunak to, magamin kin ka bakit? Ay, pagyamanan iti Diyos, tanasingpet mo gayam ni unyaw. Pinagsasawang point iday. Kamalik day jay lakay. Pagkadalam ko marita, bakit? Saan atirapas nga ima ti pagbasaram? Taan ta nagitirapas ti ima na. Ngam, ulidan mo't nga asawa. Adamat nagitisan arapas. Ngam kabilin damat ti asawa na. Pudnok ti bagbaga ti kadwan. Adalat ta ti tao amang kontrol iti bagina. Saan arason ti kinarapas? Kamu dangram ti bata ba tao? Ay nawaw! Saan adakas no patsyan tayo ti pamati dagiti natataengan. Ngam saan kumaarason dayta tapno iruruman tayo ti pada tayo a tao. Saan at ti kinarapas ti pagbasaran. No diket ti adda iti kaunggan. Laglagi pan tayo nga adda kada tayo no kasano a kontrolan tayo ti emosyon kan bagi tayo. Tapno saan amadangran ti pada tayo a tao. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Kadagiti agduduma apasamak iti biyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdungan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdangdangag, kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite.
awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Balot! Balot! Balot yun dita, gagayan! Napudot pa'y! Ay, nawaw! Nakalalaaw ka manan si kasami. Ah, Awan lat ibagam no di balot. Balot! Balot la ka na yunan. apay ka di hula. At ka di parikaw. Inaldaw laangan nga aglaklako ka dito'y waiting shade. Gaputay sula ang matam mo katrabaho. Taglako iti balot kin chicharon. Sa bagay, asino kung mga mintimayat ang mga wat itikasken ka? Ha? Sigurado ang marigatan ka nga agtrabaho. Ngamen, saan mo't nga agbatog dagiti sakam? Ay, husto ka. Pudno asan nga agbatog dagiti sakak. Tapilayak kit nga ron. No pa'y kasta? At dalag tamo ti trabaho kabailak nga ramidan. Kas iti aglako iti balot kan chicharon. Trabaho da ita dagiti tattao akaskin ka, ano choice? Talaga ang matititabas ti dila na ijay ngayula. Bayan yun, tata. Kas jay siguro mati kinatao na. Hulam lang na sino mo takapipintasan magsasaw. Napintas mo't piman, tata. Ho, kas jay ayaw tinapintas. Dakas tirumrumwar iti iwat na. Kaya, sa dino ti pagtrabahuan ni Lovely ita, tata. Agtrabaho iti laundry shop ni Manang na. Isuman lagaya maman makitak. Busy mo't gaya man iti trabaho na. Busy? Ituloy mo lang tati agarong kinkwana. Ikanak man kititi sa 10 piraso a balot na kong. Ha? Agyaman aklaw na tata. Naksayan man ang tilangok. Ay wala. Sukin akmat sipod pa ide. Mula, ituloy mo lang tati panaglakom iti balot. Di ka maupa iti bagbagati sa bali at tao. Bagbagam tanak mo kabagis. Ay nawaw, apay kaday kabagays. Managuyaw na itangayula. Na, asino man ang tinuyaw na? Ni Sami apilay. Anya, Agraman ti panaglako ni Sami ti balot. Kan chicharong, uyawan na bay. Trabaho ka no na ijay dagiti. No choice. ay naapaw, talaga mo't na diya babae. Sakit ti ulo akanayon ti ipapaay na. Ano sa mabagbagan kabagis? Aywan, talaga pagsasawak tumanan da diya babae inton agaway. Anya jay indanon da kanyak si Kayula. Ay nawaw, anya manan tindanon da kada kayo, nanang. Inoy uyaw mo kanumat ti kalugaran tayo apilay. Ha? Ni Sami? Ayuday ka na nakaw. No awan tinasaya at nga ibagam iti padam a tao. Aguli magkalatan. Anya ti pagsakitan tinakam ni Sami, kat pudnumot timbagak nanang. Pudnumot asaan nga agbatog dagiti saka na. Gaputad da diferensya na, kasta ti ibagam. Di ka mabutang iti kunada akarma. Ni nanang mo't. Kada kayo adwa, sikan samot ti adda diferensya na. Kasano kuma? Kat kompleto matibagik. Ada 2 sakak, 2 nga imak, ada 2 alapayag ko, ada 2 matak. Kompleto nanang. Kumpleto ka nga agpaysaw, ngamnay. Daytan samot utak mo ti ayan ti diferensya manakaw. Nalaing kalaunay nga aguyaw. Kumusta kan? Lovely ka anakan. Nasaya at matlat na, Uncle Benito. Adaman kaya't ko alamagan kin ka. Anya dayta, Uncle? Agdatatong ka di pala ang deja sa amin kin ka. Wan, Uncle, apay ka de. Napayagan ka agdatatong deja kin ka, saan ka di? Wan, Uncle. Pabagarotan rin mo pala ang klunan. Ni Uncle mo. Uray no saan nga agbatog, dagiti saka na, kinadamot itsura na kanakan. Nagagat pa yung aglako iti balot, kinchicharon, di tawiting sed. Dumteng tulat ta ka di, Uncle. No kasta, adanam naman ni Sami kin ka. Kas na ko nayo, nagagat kan adamot itsura ni Sami.
Awan ka po na, tapno diyak magustuhan jay tao. Ay nawaw, mapaanak pa man, iti ayan ni Sami. Inahanon ko kinkwa na tinapinta sa damag. Pudno ka di, tinadamag ko maipapan kada sami kan labli, nanang. Ay nawaw, anya mananday ta nadamag mau si Kayula. Adda ka no relasyon da. Ay diyak ka mo, ti may papan iti day ta abanag. Noan niya nga tati nakita na iti day di alalaki. Adda ti diferensyan sa amay. Ngamnay, inaklon latamo ni labli. Anya kumati issue dita, kat agpadadamot a single. No siyak lang, saan ako na makiasawa? No day jay mutla ang asami ti maasawa. At least kinisamay, nagagawit, na diskarte. Guwapo, kun awan bisyo na. Una, ngam incomplete nga ruday di alalaki. Saan nga agbatog dagiti saka na ako nakmet. Asino matimayat ang makiasawa iti incomplete akas kinkwa na ngay. Oray mo't tinubyom, incomplete mo. Kasano kumaan na ibagay yung incomplete ni Rambo? Kat kompleto matibagi na. Saan akas kinisame nga ada mapukpukaw? Kompleto nga agpaiso tibagi ni Rambaw. Ngam awan mo't nga ro trabaho na. Kasano ang naibagam a kompleto dayjay alaman. Ninanang mat. Dayjay paylaang mat tinakita na. Anya tiin pakpakan mo iti dayjay alable si kasamay. Ay nawaw, anyot kahit mo sa onyula. Damag kukot adda ka nung relasyon niyo. Ha? Uwan, nubiyak ni Lable. Api ka day. Kaasimot ni labli kang ka. Kabalang mo tabiyagan ni Lable ah. Diyak amo kang ka. Siguro, adati impakan mo apampaamo kinkwanan niya. Ha? Itikas di akin na pintas ni Lablay. Magustuhan na tikas kin ka, asaan nga agbatog dagiti saka na. Grabe ka man. Katpud no mo't, may salaang tisakam. Kasano pa yan ni Lablay no kastalaan. Anya tinaknakan mo si ka, Lablay. Anya ti kayat masawan nyo lang. Nubyong gaya man ni Mr. Incomplete. Mr. Incomplete. Ni Sami apilay Mas daawak launay, taada kurang na dayjay. Kurang tisaka na ngam inayat mulat tamay. Anya? Mas daawak no anya tinagustuam kang kwana. Uray kas jay ni Sami, nasaya at matpiman a tao. No para kanya, kat complete package ni Sami. Kasano kumaan na ibagam a complete package? Kat saan nga ron nga agbatog dagiti saka na? Diwanan, si kanti complete package ti nobyo na. Complete package lang no bisyo ti saritaan. Ngam no trabaho, ay tsakam mo. Anya? Talaga nga aglablabos dayjay ayula, angkal. Apay ni Yula ka na kan. Ipilit na nga rod nga incomplete ka no ni Sami anobyo. Ay, no sa anak la nakapagtapal itay, dinanog kunting ngiwat dayjay a babae. Ni Rambo, tinubyo na day jay san ka di. Unang kal, Ito rin ni Rambo matarubyo na. May samot lang day nga incomplete. Tawan ti trabaho na. Day tabiso na mo tinanghuna. angkal. No siyak ti siga. Di ka malismaya, iti bagbaga ti sa bali a tao, lovely kanakan. Amok ano ni Sami ti pakiasawam, napintas to ti masakbayam. Gamin, oray no kanayon da nga ibaga asaan nga agbatog dagiti saka na, kat nagagat magpiman nga agtrabaho. Talpasan ti ataw eh. Nagkalaysata mo't langan, lablay ba kayo? Wen nga rod Sami, kasla ka ano lang idinagdaton ka kanya. Anyang iti plano mita. Agtrabaho ka di ba iti laundry shop ni manang mo? Saanen, tulungan ka lang nga aglako iti balot kan chicharon. Mano sa mata kan okay lang katikin ka? Una, nadalos mo't day ta trabaho. Talaga nagasatakin ka lablay. Ngayon, saan ka kasi tinaduma nita napili ti trabaho?
Tinapatagan niya kat legal at trabaho, lakay. Narigat mo't ano awan lang aruden kwartam, aginarte ka pa'y laang. Agbisin ti pamilya ano kasta ti kapanunutan. Sa dino ti ayan ni Rambo, nanang. Ay nawaw, apay asyak ti pagsaludsudam. Amangan kunak no nakita yo, no sa dino ti nagturungan na. Uno saan, amangan no nagpakada-kada kayo. Ay diyak mo si kantupay nga asawa na, saan nga agpakada. Siyak tulaki dahin akatugangan na laang. Talaga amang ipaburak iti dara day ta Rambo. Ay basol mo ata isumot ti kinayat mo. Ipanakkel mo iday ta kumplitaw. Saan akas ni samay nga adda diferensya na. Ngamanya nga ita, kasta ti kumpleto nga ibagbagam. Awan trabaho na, papakpakan laeng ken ka. Siyak nga rodon ti makitsenda sa amin lakay. Una, sakpay lang ti mga awir iti anak ta. Mano atre ti gatangak abalot. Kasi ti sigod agat gatangan ta. Awanan ti daddo mga ipagatang mo. Awanan bakit? Di talaan. Ala, agrubwatak nga rodan. Tapno nasapsapan to ti panagawid ko. Awan bakit? Alauna ko mga adda ka dito'y balay. Tama iluto pa iti balot ama ilakaw. Agawa aklat ng tagpalingke. Tapno makaawid ak adagos lakay. Isupay mo't ati mapaglakwam itang aldaw. Si magayam ti lumabas, lablay. Sa dino ti papanam. Na si kamot gayam yola. Mapanak makitsinda. Ay, naimbag pa'y ni lablay. Blooming latta. Uray adda anak na. Saan akas kada tao? Ay nawaw. Apay akas tati panagkitam kanya. Adda kadirugit iti rupak. Ah? Ay, kwa? Awan mo ki day? Sika nga di ka kadi makitsinda ita. Saan pa? Awan mo inter ni Rambo a pagpalingkay. Aywan, adda ni Rambo iti ayan ti kaaruba mi agayim na. No kasta? Ijay gayam tinagturungan na. Nakitak mat ijay itay. Madama ti siyakda nga agkukumpare. Anya? Umapalaklaunay kinilabli nanang. Apay nilablay. Blooming aging gaita. Adanak na ang blooming latta. Ay wala tanalaing matpiman nga agpilay. Ni nanang mo. Katkatawaam iday takunam nga incomplete ni samay. Ngam kita am tibiyag da ita. Adayaw anapimpintas tibiyag ni lablay ngam sika. Kutyon ti pagturturugan na. Kutsika, ano sampay laeng tinadait asakaw. Ay, no amukla ang akas ti pagbanagak. Awanan ata na ilawan kamutan. Nalaing kapay ngamen nga aguyaw itay. Di mo ipangpangag ti maibagbagakan ka. Kita day ta mapaspasamak itibiyag mo ita. Please forgive me. I know I love you. Ay, talagang awan sir-sirbi mga asawa. Hindi. Ada kamit kaya men, bakit? Talaga siyak ti pagpungpung tutom Ay, nawaw. Napuro ba ti ulo mo? Awan pa'y mati ko nam amang tit ka iti kwarta. Tapno ada maigatang iti masapsapol tayo. Pangala ako mga ngay ititid ko yung kakitawan nga kwarta kaya. Nay. Kaya't munsa mati matakbat. Ay, Diyos. Relax ka lang. Bakit? Pangasip at sa iba pang bisabunang at ngoda ti palikot. Ay, tumalaya ko. Diyak pa kaya tibatay. Talayan! Di ko nam siguro kat di kakabala na kamatag. Dahil langan tinabati abalot lakay. Kurang dita ba kayo? Pang may saldo lang dita. Inalakmat kit di ti cellphone number da. Agpa-deliver tanton ang. Agsardang ka kunak nay. Ha? Oh, jakmet kaya ti matagbat Nung kasta nga raw, agsina talangan. Ay, Yak sus. kasapulan ti lalaki akas kong ka. Oh. Di ka pakpakita kanya. Tama nga nung matagbat ka talaga. Sina mo sina. Asiro ti bot-bot ngayon. Saan lang asya ka ti babae ti lubaw? Ay nawang. Dayula ken Rambo mat nga agasawa dagi jay lakay. Pwede dyan?
Asla bunang pa iti ikam kamat ni Yulakan nila kay na. Bunang nga agpaysong. Ni Rambo mangamin. Di na panunutin ti masakbayan ti pamilya na. Kaasi ni Yula. Diyak amo numaasyanak when numaragsakan aklakay. Ah, ay nawa. Apay ang astamot bakit? Kano nalabas ti pananguyaw na kadata iti. Ipanpanakil na pa'y idi ani Rambo kat kumpleto. Saan akasken ka nga incomplete? Ay na, napalabas hindi jay bakit. Nakaamiris mo siguro ni Yula. Nauma ako, nanan. Nay, anya ti sangitam dita. Talaga, sinaakong da Rambo, nanang. Anya nga raw kat isumot ti kinayat mo. Ano sama anak ko? Naibusan ti anos ko. Ang mga no agsubli dito yung balay, katyak makapagtepal. Ang mga no matagbat ko kay day. Ay na anak ko, nakababain ti kastangar aramitin niya. Basol na ananan. Di nakita da kayon da sami kun lablay. Kat no di manon kami di balay da itay nanang. Ay awanan, katawaan da kayo dagiti tattao. Kita ti tao nga inuy-uyaw mo ide. Ti tao akanayon mo abagaan iti incomplete. Kat isaw tinaragsak ti pamilya na ita. Pudno nga incomplete ni Samay. Ngamnay, kita responsable nga asawa. Saan akaskin ni Rambaw at ibisyo kun kinasadot na ti pangruna na. Ay nawaw! No addaman pagkurkurangan wenno pagkamkamalyan ti padam a tao, di mo rebeng akatawaan wenno uyawan. Ngamin, di mo ammo ti mapasamak kadagiti sumaruno nga aldaw. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.